Di pelosok Sumatera ada mitos. Kalau kau lihat burung hantu bertanduk hinggap di pohon dekat makam, artinya ada yang menggali tanpa izin. Seorang pemburu harta karun diam-diam menggali kuburan tua. Katanya, demi peninggalan kuno, malamnya burung hantu besar muncul di pohon randu. Matanya merah dan tak berkedip. Keesokan harinya tanah makam itu terbelah sendiri, dan si pemburu ditemukan di rumahnya. Tubuh kaku, kedua matanya hilang, hanya tersisa lubang hitam menghadap ke arah kuburan yang digalinya.